Neli Sikari Tisso ahem longri 12 Sar Habe Amei atum damsi arlong kevek dam. Pu abang ke chokche chotlo. Pu aphi seta neliphan la Bidyasing Engleng alam akam abang ke neliphan nangparju ponpe, pen neli ta parjuji aphan ta neliphan ta alam asi ave. Nihang longri anat ke rong asar bisar det lang, ansi un-e pote Buphong asar bisarji. Buphong asar un-e te him asar mo aphi ke him asar dunpo, ansi longri asar ta mo hang ponpo. Lasi ini ke rong asar un-e detlo bisar alam, rong asar ke pu hin hin rong asar bisarlo un-e detlo. Aphi abang ke Buphong asar unchitlo, Buphong asar si bisar detlo. Lasi Buphong asar aphan undet apot lasi arjang muti boso padamlo, chokdetlo. Lasi neli ke neliphan parjuji apot neli ke thang thek-un detlo, lasi la neliphan ke atin nangji nangkado abang ke neliphan ke kertang apot neli thek-un-e. Pu la Hawaipur atum abang ke Sangmirong asomar lo, atum abang ke hima barim lo, latum si hima ahok lo. Pen te non neliphan ta Karbi Anglong Council CEM, EM, MP, MLA vanglap, pen neliphan nangkebak, lapen neli ta Bonglong Terang aso lo, lasi Waisong asomar banghini, lasi hima asar puke nelitum, lasi nelitum ta Terang Rongcho, pen te nelitum ta Buphong asar, hima asar, longri asar, nelitum ta do, hima asar ke Tisso asor, Ingti asor, Teron asor, Timung asor cholongle. Terang Rongcho vek nangji pu amat, lasi ako nelitum aphan nangkebirta si. Oh, kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum don. Pini nelitum Karbi Anglong Live pen lamthe isi ajaimek mate ladak Men Taro Rong amekar Sar Robising Terang mate alangli ke ladak Men Taro Rong amekar chot kali, alangli ke adiuri arpu si dengbom. Lapen ke alangli ke penang asengkan amat lo, alangliphan ke hem asar sitame arpu piponlo. Lake Karbi Anglong Autonomous Council Team Karbi Anglong pensi dak vangsi alangliphan hem asar laso arpu sitame pekponlo mate batponlo. Lasi lamthe isi ajaimek paphrang phre phrang phrang, nelitum Karbi Anglong Live pen sitame alangli hem asar aphan Karbi apoho ker pen man peng chipipon ingtung. Hem asar alamo mate hem asar kopi aphansi kipu dam ma, athema ove kimi atum ke chinidamdedet atum si ke-ongji. Lapen labangso alam aphuthak le nangli klardak pen nangpachini. Oh, to, kardom, pini neli arbung along media korte aphan kecheng nangkok alam ke lapu-an lo, neli hima asar pu thekthedet ta neli hima asar pu arpu nangtang ba nangbatdetlo council pen. Lasi pini hima asar alam ke lapu-an lo, Waisong Recho, Waisong akai alam phurchen nangkokpo. Ansi ako Waisong pajangre rok pen onbi abangsi pangrenglo, onbi pangreng pensi, onbi pangreng pen pangreng bom, pangreng bomlo, Waisong abang chongnok ta thek pen lithai liphong ta thek, lasi lithai liphong ta thek, chongnok ta pateng thek, lasi a-training abang Waisong abang thek. Lasi lason bom, lason bomlo, aphi abang ke ningkan 12 apor abang ke Waisong aphan herang pajangchok chomang atum lithai liphong pen Waisong abang chevekponlo, man lithai liphong pen amar klongthai abang pajangchok amat ke chomang atum abang adap chevanglo, Waisong aphan theklonglok. Waisong aphan pondetlo. Waisong pondet amat pangreng bomlo, Waisong aphan ke nang Karbi pu chipu dari dei, Karbi pu chipu longle, chomang pu chipu chunoi. Ke Waisong abang chomang pu chipudun bomlo, aphi abang ke Ningkan nerkep ni Vaisong hadak dolo, hadak ke okhung okri, vorek vohar, thijok phakleng keripi anta chun-e jun-e akrap, avur akrap si dolo. Aphi abang ke recho arjulong loklo chomang atum, lecho lecho ma chomang recho longle roklo, ma chomang recho abang ta Vaisong pondetlo. Vaisong aphan pondet amat. Aphi Vaisong aphan pondet aphi abang ke, anke Vaisong abang ta ningkan nerkep dolo apot ahem chijudam lang pu amat ahem chevanglo. Ahem chevangji pu aphrang abang Vaisong abang chomang recho aphan hukum hanglo, phu ne ta arbung chedam lang. Ako apiso abang ta phi ta arbung chedam lang pu amat arbung chevang, arphe chevanglo. Amat dak abang ke ron tadi mei tadi lasi dak Karbi arong te viranglo. Lasi Vaisong abang ke dak ke ron chedan kangrong. Ron chedan kangronglo. Aphi abang ke ako puthulo, ako Socheng asar aphan pulo, Socheng aphan pulo. Je itum arong Karbi arong ke bang chomang atum nangpaviranglo. Kopi apotsi langdun phronglo. Vaisong nang ke dojoi tu. Pu amat Vaisong abang ke dojoilo. Aphi abang ke ako lata Vaisong abang aphi ong, Dithu ong, chomang atum aphi ong, Karbi arong nanglut ong. Amat aphi abang ke Vaisong abang ta aphi chedan bom, chedan bomlo. Ajo ke tukong ingnamsi dopo, ajo abang, analo abang ke kecho longle, jun longle pensi Vaisong abang ke kethi kejang ta dopo anta Vaisong abang ke aphi thu abang ke Vaisong abang ke Vaisong abang ke ari chimi akeng chimi anta keding ke kamathelo. Lasi aphi abang ke Vaisong abang aphan ke hor kejun chot peta ansi reng pusi chomang ri api alongsi alangli abang ke chomang ri api alongsi hor jun bom amat chomang chakri chakor atum ta kangtang nangklangtanglo pu amat Vaisong achakri chakor, kali mane chomang achakri chakor atum aphan Vaisong aphan parilo, Vaisong aphansi anke komat akangtang komat akangsar lone, nobikri krehini si bang chomang atum parilo, aphi abang ke longledetlo, aphi abang ke chomang pisi Vaisong aphan theklong ma pulo, Vaisong aphan ke theklong. Ti Vaisong abang ke mat te kangtang ma kangsar kone pu Vaisong lake pu amat Vaisong aphansi hor pangrilo, ansi Vaisong aphan pane cheklo. Si Umkrang pensi, dak pensi ponlo. Dak pen pondetsi aphi abang ke Umkrang along ju ningkan krehini an ke ningkan krethom an ke leroklo, aphi abang ke Vaisong aphan kepathipo. Pu abang ke ansi abang kepathipo pu. Recho dorbar along ke kevan aphi kevanlo amat recho abang ke ame kejang amat rechopi abang pulo, Vaisong nang ke an adin an ju ke nephan ke ne pa Vaisong pu nangchinidetlo, pini Vaisong pu nangchinilo apot to nang ke pini ke Vaisong nang vur chematha non. Pu amat Vaisong aphan vur pamatha abang ke chomangpi abang apinan aphan chongthurdamlo, o recho. Itum ke chomang atum abang ke tekarkli nangji, pen abor nangji akani pu tame do, apot nang ke jongsi nang jongsi thi daprang pute ne ke chepondetpo, ako nephan nangthan nangkokji, ako nang jongsi nangthanthe pute itum chomang atum virdetpo, apot laso avur nangthan nangpo. Pu amat Vaisong aphan, laso ase abang Vaisong, la chomangpi abang aphan apinan abang thandet amat, apinan abang thandet aphi abang ke Vaisong aphan aju jirlo amat vur abang than amat par ephrat amat adap abang ke Vaisong aphan thanlo. Si Vaisong nang ke penap abang ke chiklo hini arni hini punoi. Anke ne ta hakhi dopo pu amat Vaisong abang chiklo hini arni hini pu aning chibik ding amat adap abang ke recho dorbar along vanlo amat Vaisong abang Umkrang pen heklo amat dorbar along vandetlo. Ansi Vaisong pini ke nangphan nangpran nangmuilo, nang pini nangning hang ningjeji ma? Ningjeji. Pi apotlo? An adin an aju ke nang Vaisong pu nangchini ta, Vaisong pu nang nangchinilo apot nang ne hem ke-ong, ne kedo ke kethak, nang ne thijok phakleng nangpi. Bonta nang pi apotsi chomang aso aphan pathi lo. Chomang aphan pathi ke ne ke nening hang al kali. Methan aphan le amedong ta nak puji, piju aphan le endet te echegi, lasi laso apotsi neke kipuchot, lasi pathichot. Pi apotlo, pi alamlo, chinine. Pu ma ke Vaiso abang ta pulo te la Chuman Kharar aphan arjutha, Nokbe Charbe aphan arjutha, Nokbe Charbe atum angphun chetongki ka si theklong. Amat ahoklo ma nangtum, ahoklo. Pi apotlo Vaisong alam le nangthan dak. Mane ne nangtum along ningkan 12 nangdodunlo. Pen laso ahut netum Karbi arong pavir-et, vir angrung si dokoklo, mane ta dak rong chedan kanglo, aphi abang ke nephan ke nangnep cheklo, dak vang nangvandetlo, lanvetlo. An alam tangte pu semat Vaisong abang aphan, Janta Recho abang, Karon Murong abang, Vaisong aphan aso ehong nangpajir, nanghidunlo. Pen vangthulo, Socheng vanglo, Socheng Recho abang athom dolo. Aphan ke Vaisong abang chevanglo, neke Hemphu Arnam Recho Pinpo Habe atum neke kechevanglo, dim klong nangpek nangpo. O dim klong nangpek the nangphan ke. Athema netum ta chupan chuyu thai ke ave. Amat ako Vaisong abang damthulo, Tuliram Khairam along damlo, Paro Recho along. Ha Maibang damlo, aphi abang ke pi apot pilo kevang pu, Maibang along damlo amat ke Paro Recho arjulo, pi apot lo kevang ke Vaisong pu. Kevang mate neke Karon Murong along ta Recho asu, Recho kethe pen nephan ke Sera aso nangpidunlo, nangphan ta nangpidun nangpo ta ho. Pu amat Sera Recho apang ta Sera aso ehong nangpalidunlo. Aphi ko vangthulo, Socheng vanglo, so hini hongni lo, apot neke nephan ke dim klong nangpek nangpo, pu amat Socheng ke nang dim pek the, klong pek the, apot nang ke ha damlo, Nokbare damlo. Nokbare damlo, Nokbare abang ta, Nokbare ke Pinpo abang throk do. Hadak abang damlo, hadak abang ta, o Vaisong, netum ke Socheng pen hukum nangpidun, jongsi nangpidun thekthe pute netum ke hukum ta, mate netum ta nangpek thekthe. Pu amat ke Paro Recho along ta damlo, Janta Recho along damlo, pen aphi abang ke Rudro Singh along damthulo, Ahom Recho along, Sibsagar damlo, ansi Sibsagar damsi hadak abang ke Vaisong abang chethan damlo, Recho neke vangte, so kethom, hini kethom long nangji pusi neke, bang nangpu apot so kethom hini kethom ke nangpi nangpo. Bai Vaisong neke, so kethom hini kethom ke nangchinidunde ta, pi pilo asin kedo pu amat aso hongni chepaklanglo, lake Janta Recho lo, lake Parok Recho lo, lasi nang ta nangpi nangpo, pu amat. An alam tangte pu amat Vaisong Recho aphan Sera hong, Sera aso nangpalidunsi Vaisong ke chevangthulo, ansi Socheng chevanglo, Socheng nang ta dak ke nangchak un-e, athe netum ke chupan athai chu, ju thai ave apot dak ke tike joni, ingnar joni, neke chupan dorde, ju dorde apot dak ke nang ha Nokbare dam, Nokbare damlo, Nokbare atum ta, ai Vaisong te pu kailo, nang ke ni do, niso do, chuni do apot pu kailo. Sua nangpakak nangji pu, sua pakak, si sua ke, sua achu kesoi, angmum kesoi, ansi sua kecham suti kecham ansi pu kailo, Vaisong nang ke. Dak ke chupan athai ave, chu ave, athai ave apot netum ta ingnar joni, tike joni do apot, dak ke chupan athai ave, chu athai ave apot. Nangtum ta, nang ta ha Kopi Parai damlo, ansi hadak Mura Kolong, Jia Kolong damlo. Mura Kolong, Jia Kolong ansi daksi, boha basu nangkedo, nangkedo. Ansi irui, ruini, ningkan isi, ningkan hini, ansi kedam chupan chujuilo, ansi arong kathirlo, ajat thirlo, pente aphi abang ke, Vaisong abang arong thirklong aphi abang ke Habe Pinpo atum aphan hangsi, Habe Pinpo atum aphan hangsi pachulo pajunlo ansi, daksi pachulo pajunlo ansi, dak ta chardom dunlang, chardi dunlang, netum ta Karbi tangte Karbak tangte apot kecho kejun nim rokom ke koson ma nangthan kang nangji. Pulo amat netum ke asim chedai ahom chedai ke nim nangthan thekthe, rokom nangthan thekthe. Lasi nim ke nangke naka chedai nara chedai, nanglu chedai nangchar chedai apot nangke nang pu aning me chunoi. Pu amat Serong Thom chun nangke Vaisong abangke kopulo ma pusi Vaisong abangke pumthom, Vaisong abangke cholo, ipum abangke rong asar cholo, ipum ke uphong asar cholo, ipum ke hima asar cholo. Lasi Vaisong Serong Thom abangke nangke isi hima asar lo pusi Vaisong abangke pu kangdaklo. Mane alam abangke Vaisong pensi nangkeplanglo la hima asar abangke dei, dei. Lasi ahoklo. Ilitum alangli pen sitame arju ponlonglo. Ilitum Karbi Anglong, ilitum Sixth Schedule ajakong pen ilitum aphan sitame customary law nangpilo. Ahem ta dolo. Sitame ilitum full fledged kalilang. Pen inut banghini kethe keding atum lang chari ponbomlang. Kosonsi pa-implement ponji ma pu bor-i bor-i ponbomlo. Sitame ilitum ke judicial alongsi ilitum ke un-an ke papet bom. Lapen aso asa alam ke lamphong do pulote ilitum rong asar atumsi bisar kindar. Rong asar atum un-e pulote vophong asar atum. Vophong asar jongsi un-e pulote ansi hema asar along ansi vangji. Pulote ilitum lapu Nihang lo dei. Nihang, Nihang. Nihang Karbi Anglong abangke alanglisi non amat ke hema asar arpu dengponbomlo. Lasi komantu aningkan mate komantu achiklo lapen komat amatsi kevangsi nangliphan hema asar arpu deng nangpo pu alamo sapo than pachini pon-ik tha. Oh, neliphan ningkan 2025 aningkan Arkoi achiklo niphai 17 arni Diphu Sorkari Gaonbura office along Vaisong Serong Thom atum nelitum Terang Rong Chu amei pen nanghanglo. Lasi apun achak kangvai pu amat neliphan thekthedet ta neliphan Terang Rong Chu amei pen pente Vaisong Serong Thom atum neliphan nangvai pondet. Lapente ako apun achak nangkangvaidet aphi Thangthang 10 arni ta neliphan Vaisong Serong Thom pen neliphan banta bohor pen neliphan archusi, puhu pen neliphan archusi banta bohor nangkethon. Lapente ako vangthulo Jangmipo achiklo, laso ningkan thotlo, Jangmipo achiklo neliphan Vaisong Serong Thom pen patirpi ponsi Mentaru arong arat do-an pen rongber rongthak asar, sorkari sorkarman rong asar asar do-o, pente Tuliram Ronghang CEM ta do, MP Amarsing Tisso ta vang, MLA Dorsing Ronghang ta vang, Lunsing Teron ta vang, Abhijit Kro ta vang. Lasi Karbi Anglong asor MDC, MLA, MP, CEM atum ansi neliphan karchu arni neliphan nangarchu pen neliphan puhun arvak lapente neli umur kan ta lasi Vaisong Serong Thom atum patirpi ponsi umur kan ta son thom ke Hemphu Mukrang Singja apthak ta ko apthak ta dolang arnam pharo lasi son thom anta neli kangmoi kelangdang rulonglo. Lasi neli ta hima asar apun ke kechoklo pusi neli ta chemathalo. Dela Karbi Anglong Autonomous Council pensi nangliphan abangke arpu nangpek ponlo. Pulote la hima asar abangke la Terang asor si chovek nangji pu aron mate koson pensi nangliphan nangkangvailo te Terang asor? Aphrang ke hima asar ke komat aphansi arpu pi ne? Oh, ahoklo tema. Ahorsi Vaisong Serong Thom atum ningkan throksi pen ningkan nerkep lo. Vaisong akumlin hala Diphu along kumlin thiptanlo. Amat karcho abang balon abang avedet, lasi Vaisong Serong Thom atum sengdetlo, Vaisong aphan keku akumlin aphan keven ketalonji aphan. Amat lasi chingvai chingvaisi Vaisong Serong Thom atum Sikar Tisso aphan ajar le punoi. apun achak le pupedet seta Alomsong ko pu Vaisong Serongthom atum patirpi ponsi Sekhar Tisso aphan hima asar bak ponlo. Aphi thu hima asar ke Tisso asor, Ingti asor, Teron asor, Timung asor cholongle. Terang arong chovek nangji pu amat, lasi ako nelitum aphan nangkebirta si Sekhar Tisso abang Vaisong Serongthom atum pen nelitum aphan nangri amat, nelitum ta rong kecho amei pen nelitum ta cheklangdun detlo, amat rong kecho amei pen nelitum aphan nangrilo, amu apun achak kepulang ma neli ta. To aphi seta Vaisong Serongthom atum patirpi ponsi nangrilo, pen te neliphan Terang rong kecho amei pen neli ta president mate meiphu arpu dokok ma neliphansi arpu ta president lo apot laphansi non ako thekhedet ta pu neliphansi Vaisong Serongthom atum neliphansi hima asar pu apun nang achak nangkiripi. Lasi neli ta, lasi non ta hima asar kemandun nangkok ke neli ta kebor-idun la-an avelo. Ahok lo, alangli kosonsi hima asar arpu kelong ma lapen Terang rong kecho punon alanglitum aru arim pen kosonsi alangliphansi kepanong ma labangso alam sitame alangli nangchethandunlo. Non abangke non hetjong parnisi alom social media along mate news along keklang jasemet Tisso sangho di, Tisso sangho ahemtun along kopine bisar kindar alam aputhak pen kopine arlong kevek labangso alam ke along hema atum la nihang pen hema asar te alam ke ta keklang. Lasi labangso aputhak nangli ahin pen kopisi puji, ning aklong pen thanpon-ik tha. Oh, neli Sekhar Tisso ahem longri 12 sar habe amei atum damsi arlong kevek dam pu abangke chokche chotlo, pu aphi seta neliphan la Jasing Engleng alam akam abangke neliphan nangparju ponpe, pen neli ta parjuji aphan ta neliphan ta alam asi ave. Athema nihang longri anat ke rong asar bisar detlang, ansi un-e pote buphong asar bisarji. Buphong asar un-e te hima asar mo aphi ke hima asar dunpo, si longri asar ta mo hangponpo. Lasi ini ke rong asar un-edetlo bisar alam, rong asar ke pu hin hin rong asar bisarlo un-edetlo. Aphi abangke buphong asar unchitlo, buphong asar si bisardetlo. Lasi buphong asar aphan undet apot lasi arjang muti busu papadamlo, chokdetlo. Lasi neli ke, neliphan parjuji apot neli ke thang thekondetlo, lasi la neliphan ke atin nangji nangkado abangke neliphan ke kertang apot neli thekonde, neli ke thang chininde, ladak ke neli ke thang cherap ave. Lasi neli ke ladak jongsi neliphan non, neli non ta neli ok, neli lam ta klemhur, neli keso chiklo jon dokailo, neli Vaisong Serongthom ta thanbom. Karbi Anglong arat aphan neli si choningri alam ke lapu helo. Neli ok, neli pran kedono ajoine, lasi hima asar ke neli khibom chiklo jon sirkep avelang. Pente neli apun achak jongsi do, apun achak jongsi kethek kere abang nangklang pulote, neli non amat ta hima asar pen chi-obupji si neli rat aphan ta pachini. Lasi non kedamtang Matijong achiklo 30 arni seketam ahut ta neli ke lam ningjedunde, ningjedun ta neli bor-i, pente kedamtang, goli, oh, pente kedamtang Vaisong arni ahut ta niphai 9 arni, laso ta neli lam ningjedun un-e, lasi neli non puta rat Sikari Tisso ahem ta dun un-edetlo, pente la arjang puthi padam ta neli dun un-edetlo, tame neli dunji aron ta ave, lasi neli dundedetlo, la avelo. Ahoklo alangli keso ta keso pen non het jong alangson mane stroke di, Stroke. Oh, la mini stroke, oh, la mini stroke ajoine pen masi sap-o pu ar-e nathu abang sap-o paralysis hoi. Lapen ke alangli ke nahok damde chiklo jon jonni sose lo ta ho. Pen anu ta arjulong o-e. Non ta neli ni adung het pusi arjulong cholo. Char pen pute arjulongledet titi. Lasi laso Sikari Tisso kehai ahem arlong kevek alam ki along aputhak sitame alangli klardak pen than nangpachini ponlo pen Hemasar alam mo alangliphan council asor pen kebat alam mo sitame nangthan pachinidunlo. Lapen ke ilitum Recho lo Waisong ilitum Nokbe alam mo sitame than nangpachini ponlo. Lasi alangliphan nelitum Karbi Anglong Live pen alangli ahemtun along an vangsi labangso alam ki aputhak klardak pen than nangpachinidun thek apot alangliphan akero pipajirsi tangte ilitum labangso ajaimek la-an le ingtonpon-ik nang. Oh, kardom.